Hi guys, my name is Amahle Kapela. Catch me tonight on Izingane Zesithembu on Mzansi Magic. Hi Kebethunani, it has been confirmed uba indeed uMpumelelo is in a relationship with uAmahle. Now ndizawucela uxolo Kebethunani ngoba mna ndithe unguAmahle Mgazi okanye Mgazi ngoba ndibone kaloku ku-Instagram wakhe enguAmahle_Mgazi. Kodwa ke nanku apha njengoba nani nizivela ezichaza uba igama lakhe unguAmahle Gasela. Uthi ke pha ku-Instagram wakhe ungumabiyela njengoba besenditshilo ke kwivideo yami bendiyenzele ngaye uba kuthiwa ungowakulo Zimdola, bathi ke abanye ngumntana kabrother kaZimdola bayicacisa. Na uMpumelelo ke uye waya ku-Instagram wakhe wafaka ii-photos zakhe ekunye noAmahle, hayi ke bareactor abantu kuzo. I-caption ke ayewayifaka uMpumelelo ithi, ayi bafana bakithi seningakusho enifuna ukusho, ngatsho ngathi niyoze nithi bhuti. Kodwa ke masithethe ngale video le ndiyifake apha ekuqaleni. Abantu ke baye bakhomenta besithi hey bayamsizela ingathi ungumntana othulileyo, kwalapha ingathi ufuna nokhala. Kwenzeka ntoni? uMpumelelo sele emkhalisa already kule video, bambona ingathi ufuna ukhala. And then ke kwizifoto azifakileyo uMpumelelo abantu abaye bathi uyafana noVuyo. Kuthi hayibo uhambe wothatha umuntu ofana noVuyo, and then abanye bathi uVuyo dodged a bullet. Kwakhona ke kusekwi-comments ezininzi ezidibene noVuyo, abanye ke bathi mhle uNontombi kodwa bayamsizela kuMpumelelo. Abanye babesithi ke abazali mabakhulise abantwana babo bangamantombazana kakuhle ukwenzela uba bangadibani nabafana abanjengoMpumelelo ngoba uMpumelelo uyawathanda amantombazana. Kulo nyaka kupheleyo kuMpumelelo ngotya kwawudlala useason 2 sava ke uba unevirgin azawutshata naye nguNosiphoCele, wazifaka naye neefoto zikaNosiphoCele, wayinxibe kwale leather jacket. Nanku ke nangoku siyambona ukwaphinde unxibe le leather jacket. So hey, asiyazi ke sibona kwishow ingathi ke uzawuya uyovela lo Amahle. So hopefully ke inoba izinto zihambe kakuhle, asiyazi. So I can't even say uba ungunkosikazi wakhe okanye ingoduso yakhe ngoba asikaboni into ethi sebhatele ilobola. So ke sawukhabe sisithi ke ngokuba i-girlfriend yakhe entsha kwesi sithembu sakhe sama-girlfriend asasenzayo until siyazi ke ba sebalobolile noTirelo. uTirelo ke waye wakhomenta kwii-pictures ezazifakwe nguMpumelelo kunye noNosipho last year, wathi halala mamkhulu womshado, halala, wafaka these fire emojis ke. So asiyazi ke ba inoba uthini okanye uziva njani ngalo umtsha. Anyways, khanike nitsho ke bethunani uba nithinini na okanye nicinga ntoni ngale ntombazana kaMpumelelo intsha. Kuthiwa una 19 years and ke shem abantu bayancoma bathi hayi umhle yena kwaye umile kakuhle. Momgobhozi uyabulala ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.